Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні пятнічны эфірны дзень, вельмі насычаны эфірны дзень, таму што сёння у нас у гасцях у нашай варшаўскай студыі кіраўнік Народнага антыкрызіснага управлення, дыпламат, я не ведаю, колькі яшчэ можна пералічваць шмат розных рэгалій, але тым не менш Павел Латушка. Добры дзень, спадар Павел. Добры дзень, Зміцер, добры дзень слухачам. Адразу хочу сказаць для тых, хто зараз накінецца і будзе прыгадваць пра тое, што Павел Латушка зараз, як это там называется, забранзавеў, што ён ходзіць толькі з аховай, што ён там ну невядома што шыкуе, якім чынам тут у гэтых заграніцах. Прывітанне Алегу Гайдукевічу. Так вось, прыйшоў абсалютна без аховы, спакойна, таким павольным крокам. А не, няхай Гайдукевич думае, што з аховаю. Бо ён абяцаў мяне выкрасці, праўда, вывесці ў багажніку аўтамабіля ў Беларусь. Ну, адразу хочу сказаць, што аўтамабіль за Пал Палычем павінны прыслаць такі немаленькі, таму што чалавек такого роста высокага, не ў кожны багажнік памесціцца. Тым не менш, давайте да сур'ёзнага. Спадар Павел, вельмі шмат увагі апошнім часам надаецца тэме нарвежскай кампаніі «Яра» і яе супрацы з беларускай кампаніяй «Беларусь-Калій». Чаму так важна вось менавіта гэты момант? Чаму «Яра»? Я думаю, что это очень яркий пример отношения европейского бизнеса к той ситуации, которая сложилась за последний год в Беларуси, особенно ярко проявилась. Вопрос этики бизнеса, вопрос порядочности, если хотите, правдивости, а может быть, фальши и обмана. И как раз-таки «Яра» проходит вот именно это испытание, испытание на то, насколько действительно этика ведения деловых отношений европейской компании, у которых есть соответствующий свой кодекс этики. Мы знаем прекрасно, что целый ряд европейских государств имеют законодательные акты, которые не разрешают осуществлять бизнес с компаниями, где грубо нарушаются права рабочих, техника безопасности и так далее. Насколько они действительно соблюдают эти принципы и подходы. К сожалению, мы видим абсолютно обратное. Вось сапраўды, я ведаю, я глядзеў там, што вот «Яра» там вырашыла там накіраваць сваіх прадстаўнікоў, дала там нейкія рэкамендацыі, і все гэтыя рэкамендацыі, ну, калі верыць тым паведамленням, якія былі, это было там павесьце там шыльдачку, там, можа быць, там выдайце новую вопратку, там пракладзіце нейкую там дорожку. Гэта што, вот клопат ці гэта так вот на вид просто, што клопат пра тое, як выглядае тая кампанія, з якой «Яра» супрацоўнічае? Ну, если, скажем так, условно, делом «Яры» Народное антикризисное управление занимается уже, ну, более 8 месяцев. И действительно, у нас есть специальная группа, в которую входят и экономисты, и представители внешней политики, которые пытаются влиять на эту ситуацию. Наш подход однозначный и принципиальный. Осуществлять бизнес «Беларусь-Калием», где массово нарушаются права человека, где пострадали практически все члены стачечного комитета, которые явно, ярко высказали свою позицию, это порядка 140 шахтеров, работников «Беларусь-Калия», где некоторые из них прошли через аресты, задержания, избивались, находились в местах заключения, находятся. В этом случае осуществлять бизнес невозможно. И мы всегда отстаивали эту позицию. Я подписывал соответствующее обращение как член Президиума Координационного совета, так же, как и руководитель Народного антикризисного управления. К сожалению, мы имеем ту ситуацию, которую имеем. Я вел также переписку и продолжаю вести от имени Народного антикризисного управления с министром иностранных дел Норвегии, с министром торговли Норвегии. Направил письма всем членам парламента Норвегии и даже последнюю уже такой, скажем, ну, наш этап оказания давления или получения реальной позиции норвежского правительства всем членам правительства Норвегии. На наш взгляд, первое, нарушается кодекс этики норвежской компании. Я об этом сказал. Второе, мы видим огромное количество репрессированных рабочих на «Беларусь-Калии». Это стачечный комитет. Третье. Грубо нарушаются вопросы безопасности, техники безопасности работы рабочих. Это как ковидная ситуация, когда Беларуськалий дает, например, 10 происшествий за полгода или за год. То есть стабильная такая вот статистика, да, 10, к сожалению, смертей от ковида, который выдает Минздрав ежедневно. То же самое и Беларуськалий. Но мы знаем о том, что только за это полугодие 3 смертельных случая на предприятии Беларуськалий, 22 происшествия произошло, связанные с причинением физического вреда работникам Беларуськалия. 7 в тяжелом состоянии. Статистика вообще ужасная. Количество смертей вот за последний период 12 смертельных случаях. И в этом случае Яра продолжает покупать белорусские удобрения. И мы говорим, извините, может быть, так жестко и принципиально. Фактически она торгует кровавыми удобрениями. Фактически крестьяне норвежские или крестьяне Европы покупают от норвежской компании удобрения, которые политы кровью и потом белорусских шахтеров. Это справедливо? Это правильно? На мой взгляд, это абсолютно лживая и неэтичная позиция, потому что постоянно они обещали: мы направим делегацию, мы будем следить, мы будем оказывать давление, мы будем оказывать влияние. Где результаты вашего давления, где результаты вашего влияния? Они близки нулю, они минусовые, потому что это приводит к гибели рабочих. Никто из рабочих не восстановлен, никто из рабочих не получил никаких компенсаций. То есть то, что она ставила, компания Яра, во главу угла, защиту интересов трудящихся, ничего не выполнено. Что получает взамен Яра? Яра получает более выгодную цену на удобрения, потому что она фактически использует эту ситуацию в переговорах с Беларуськалием и выторговывает себе более выгодные условия поставок на удобрения от Беларуськалия. То есть она еще и зарабатывает сверхприбыли в этой ситуации. И тогда, на мой взгляд, переговоры с Яро должны быть принципиальные и жесткие. Или вы разрываете контракт, или мы выходим в мировую прессу и скажем мировым СМИ о том, как ведет себя международная компания, которая имеет, кстати, акции норвежского правительства. Всем, чтобы об этом знали. Если норвежское правительство пишет в письмах в Народное антикризисное управление, что для них является приоритетом права человека, что они всегда будут стоять на защите нарушенных прав белорусов, но при этом норвежское правительство не употребляет свое влияние, когда оно имеет 36% акций в норвежской компании, для того, чтобы этот контракт прекратить, возникает вопрос норвежскому правительству. А вы действительно за демократию, права человека? Вот эта двуличность позиции. Простите, я говорю жестко, я говорю не дипломатично, я говорю как политик. И, к сожалению, вот эта ситуация привела к тому, что контракт не разорван, права рабочих не восстановлены, нарушения продолжаются, смертельные случаи продолжаются. И мы говорим о том, что нам подобный партнер понадобится в будущем. Я, конечно, за то, чтобы все решалось не административным образом. Все должно решаться на рыночных условиях. Будет тендер, будет конкурс. И, наверное, в Новой Беларуси Яра будет иметь право участвовать в конкурсе. Но при прочих равных условиях это будет отрицательный, так скажем, пункт в их досье. Ну да, тут сітуацыя як з беларускімі аўтобусамі для Львова, калі нібыта выйгралі тендер, но людзі, якія маюць прынцыпы, яны кажуць, што а мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі, і таму нават выйграўшы тендер, мы как бы адмаўляемся купляць. Вот сітуацыя такая. Я разумею, что пазіцыя Яры такая: бизнес ёсць бизнес, ничего личного, да. Але вот все ж таки сапраўды незразумела пазіцыя нарвежскага ўрада. Мы ж прывыклі до того, что менавіта скандынаўскія краіны — гэта, так бы мовіць, аплот абароны правоў чалавека, свабоды слова, праў працоўных. Менавіта там вот працоўныя прафсаюзы здолелі адстаяць свае правы. А тут уже все не Ну, я повторю, что норвежское правительство в переписке с нами, это официальные письма, их можно опубликовать, привести цитаты, очень четко высказывается за поддержку демократических устремлений Беларуси, за соблюдение прав и свобод граждан Беларуси. Это на словах. На деле она присоединилась к санкциям Европейского Союза, в том числе присоединилась к санкциям касательно поставок на европейский рынок и калийных удобрений, но за исключением процентного содержания полезного вещества калийных удобрений от 40 до 60%. То есть основную часть калийных удобрений, которая фактически ушла от санкций Европейского Союза. А кто это сделал? По нашим сведениям, именно компания Яра лоббировала во всех 27 государствах Европейского Союза непринятие общего решения о том, чтобы Прекратить возможность или ввести секторальные санкции на поставки калийных удобрений на европейский рынок. Именно компания Яра выступила лоббистом против такой позиции. Норвежское правительство, присоединившись к этим санкциям Европейского Союза, не являясь членом Европейского Союза, также и оставил это исключение от 40 до 60% полезного вещества калийных удобрений, которые могут поставляться в том числе и в Норвегию. Поэтому до принятия этого решения мы направляли письмо министру иностранных дел Норвегию. Если вы действительно выступаете за права человека, если вы говорите, что мы здесь ни при чем, решает все сам субъект хозяйственный, примите политическое решение, введите эмбарго на поставку калийных удобрений на норвежский рынок. Ответа на это письмо мы не получили. Так что тоже возникает вопрос, чьи интересы в данном случае защищаются? Бизнеса. В данном случае бизнес превалирует. Когда Яра сейчас говорит на последних переговорах, важно, что Светлана Тихановская встречалась с руководством Яры и проводила эти переговоры, но когда она после этих переговоров заявляет, мы надеемся принять решение о дальнейшем сотрудничестве с Беларуськалием до декабря месяца. Ну, давайте говорить честно. В декабре вступают в силу американские санкции, а у Яры есть дочка, компания, дочка в Соединенных Штатах Америки с торговым оборотом в $1 миллиард США. Кстати, насколько я знаю, даже одна из крупнейших телекомпаний американских планирует репортаж по поводу Яры в ближайшее время. Не буду называть название этой компании. Так вот, как раз-таки, скорее всего, Яра будет вынуждена принять это решение под влиянием американских санкций. Так было бы честно и порядочно сказать. Уважаемые коллеги, друзья в Беларуси, мы с вами, но у нас контракт, например, до декабря, или у нас контракт до января. Мы с этого момента четко заявляем свою позицию. Мы прекращаем отношения с Беларуськалием. Это было бы честно, порядочно, открыто и понятно, и никто бы не стал бы критиковать. Но когда опять завуалированность, опять общие слова и фразы, ну, выглядит это все двулично. Спадар Павел, вось вы сказалі пра тое, што калі там вот не зменіцца сітуацыя, стаўленне, то мы выйдзем на міжнародныя СМИ, будем рассказывать вот эту ситуацию, ну, как бы ударым по имиджу Яры. Наколькі я ведаю, ўжо не один месяц вы вядзеце перапіску, вы спрабуеце давесці сваю пазіцыю, атрымліваеце вось такія адказы, пра якія вы сказалі. Может быть, уже пора? Не, мы организовали шэраг интервью у норвежской прессе, и это были интервью и со Светланой Тихановской, и с прадстаўнікамі Народного антикризисного управления. Мы давали гэта интервью норвежским СМИ, и яны про гэта писали. Ну, пакуль мы бачым, што і сродкі масавай інфармацыі Норвегіі не ў стане паўплываць на гэту кампанію Яра. Ну, можа, нейкі бэкграунд гэтай кампаніі не дазваляе нават пры ўплыве палітыкаў, пры ўплыве сродкаў масавай інфармацыі Нарвегіі змяніць іх пазіцыю. Ну, паглядзім, пабачым. Мы ўсё ж такі не перапыняем, і мы, конечно, будзем далей ціснуць на гэтую кампанію. Наша пазіцыя абсалютна ясная, шчырая і адкрытая. Спадар Павел, ўсё ж такі такое пытанне, ну, я не ведаю, стратэгічная, можа быць. Ну, вось уявім сабе, што ўсё ж такі пад ціскам Народнага антыкрызіснага управлення, там, іншых структураў Яра кажа: «Да, мы перадумалі, мы тут зразумелі, прыйшлі да высновы, спыняем». Что гэта будзе мець, які вынік это будзе мець? Гэта вот, скажем, рэжым рухне адразу ці вот что будзе, вот такі чаканы вынік? Вы знаете, мы должны для себя ответить на очень важный вопрос. Вот когда мы говорим про санкционную политику в отношении режима, которая, безусловно, затрагивает и интересы белорусов. Да, к сожалению, это надо открыто и откровенно. Политик может лгать, изворачиваться. Я говорю это честно. Да, это затрагивает. Но давайте ответим для себя вопрос. А те люди, которые сидят в тюрьмах сейчас, тысячи человек, а те люди, которые потеряли работу, а это сотни тысяч в Беларуси, только за то, что они участвовали в акциях протеста, а те люди, которых Следственный комитет заявил, что возбудил 5000 уголовных дел, а Брестский хоровод 108 уголовных дел, а журналистов, которые каждый день идут в тюрьму. То есть Лукашенко вчера освободил трех журналистов, а за день до этого посадили журналистов агентства «Белапан», самого старого демократического информационного агентства Беларуси, независимого, правильно сказать, независимого агентства Беларуси. То есть что делать с теми людьми, которые вынуждены выехали за пределы? Какое количество сейчас белорусов в Польше? Кругом в Варшаве можно увидеть бел-чырвона-белыя сцягі на окнах зданий. Можно пойти в магазин, на улице встретить белорусов. То же самое в Литве, в Латвии. Сколько судеб из-за этого режима, из-за диктатора поломано? Сколько людей сейчас находится в состоянии демотивации, сколько людей поставили жизнь на паузу. И вот это состояние кого-то страха, кого-то апатии, кого-то ненависти, злости. Вот это все политика этого диктатора, который выходит и 8 часов лжет, лжет и лжет. Каждым словом. Не, извините, он сказал правду. Я дал команду расстреливать в 90-х на дорогах. Помните эту историю? Он говорит правду, когда он отвечает за все репрессии, убийства, которые произошли за последний год. Вот здесь он говорит правду, все остальное он лжет. И возникает вопрос, мы хотим жить так дальше, что давайте посмотрим вокруг. Вот, Змитер, мы с вами год тому назад сустракаліся ў Мінску. Я был у Мінску, вы были ў Мінску. Мы что, хотели з'ехаць з вамі ў Польшу? Колькі такіх лёсаў простых беларусаў, нармальных людзей, якія не былі ў палітыцы, не збіраліся ў палітыку, праўда, але вымушаны аказаліся па-за межамі краіны альбо знаходзяцца ў яшчэ ў горшым стане, у турмах, якіх збівалі, катавалі, рэпрэсавалі. Мы згодны з гэтым? Ну, тады не трэба ніякіх санкцый. Тады не трэба дабівацца, каб кантракт з Ярай перапыніў сваю дзейнасць. Ну, тады просто мы павінны адказаць на гэта пытанне. Но все-таки большинство социологических опросов, вот, которые мы проводим по нашим социальным сетям, в Инстаграме, на Телеграм-каналах, на YouTube-каналах, показывает, что большинство, подавляющее большинство белорусов выступает за санкции, за жесткие действия в отношении диктатора. И диктатор должен это понимать. Люди к этому готовы. Они хотят, чтобы были санкции, чтобы, ну, они должны быть мощные, сконцентрированные в одном моменте. Только тогда они будут одним из инструментов достижения нашей цели, чтобы этот режим ушел с нашей земли, прекратил существование на белорусской земле. Ну, вы гаворыце правільныя рэчы. Спадзяюся, што і шахцёры Беларуськалія в прынцыпе пагадзяцца. Вот калі зараз ім пачнуць расказваць прапагандысты пра тое, што гэта Латушка там з Ціханоўскай разам дабіліся, каб Яра спыніла з вами кантракт, і вы зараз засталіся без працы. Ну, вы знаете, шахтеров всегда надежда. Шахтеры – это пример в любом обществе, в любом государстве. Это люди, обладающие уникальной волей, характером. Когда-то в своей жизни я ни в коем случае не хочу сравниться с людьми этой уникальной и очень рискованной, тяжелой профессией. Я спустился в шахту КГХМ Польша, когда работал здесь послом, 1100 метров под землей. Я помню, там, кстати, тоже калийное удобрение в каком-то небольшом объеме добывается этой компанией. И когда ты понимаешь, что над тобой километр земли, ну, вы знаете, это уже психологически достаточно сложно, да. Это даже как может в космос слетать, не знаю, да. Ну, с самолетом это точно не сравнимо. А там еще люди работают и в этих тяжелых условиях. Но даже не в этом речь. Речь же идет о чем? Что мы говорим о тех примерах, и рабочие прежде всего знают, сколько происшествий на Беларуськалии, сколько смертельных случаев, сколько производственных травм. Ваших коллег уволили с работы только по той причине, что они выступили против насилия, их выгнали. Очень важна эта солидарность. Важна, чтобы вы были вместе, потому что за вами, на вас сейчас смотрит вся страна. Никто не говорит о том, что нужно переложить ответственность на шахтеров Беларуськалия за будущее Беларуси. Ответственность на каждом из нас. На каждом. Но шахтеры – это та мощь, та сила, та энергия, которая показывала всегда пример. Мы же помним вот 90-е годы. Я тогда был совсем молодым студентом еще первого курса исторического факультета БГУ. И вот первые стачки, когда рабочие выходили на площадь независимости. Я помню, как шахтеры с Солигорска приезжали, когда сказали, что Беларуськалий забастовал. Это для режима шок. Ни один ОМОНовец, ни один губоповец не посмеет стать напротив и попытаться избивать шахтеров, если выйдут шахтеры Беларуськалия. То есть, действительно, их роль очень важна. Поэтому дальше нужно понимать, сколько воруется при Беларуськалии. Огромное количество компаний, контролируемых семьей Лукашенко, бывшими генеральными директорами Беларуськалия, этим же Головатым, которые находятся за границей, когда отмываются огромные ресурсы, которые не возвращаются в страну, а значит, не идут в зарплаты шахтерам, значит, не идут на улучшение техники безопасности, на приобретение соответствующих машин. Почему, если погибает шахтер и там гидравлический тормоз не сработал, то виноват шахтер, а не инженер, не ЭТР этого предприятия? Каждый раз почему-то ставят вину шахтер. Так вот, не идут на это ресурсы. Ресурсы не идут и в целом в экономику страны. Это сколько может больше приобрести страна, когда действительно мы, а не коррупционные схемы Лукашенко, будут определять развитие предприятия. Очень важно, чтобы шахтеры в этом участвовали, они видели, чтобы это было все прозрачно и понятно. Вельмі шмат каментароў, пытанняў ад таких лёгкіх кшталту «Пал Палыч прекрасен, такой политик нужен Беларуси, пахнет чабор». Да, вот Виктор Мисура піша: «Опа, Пал Палыч на мову перешел так легко, браво». Ну, дарэчы, колькі гадоў я ведаю Пал Палыча, і раней у розных іпастасях ягоных заўсёды вельмі добра гаварыў по-беларуску. Я так разумею, что зараз ён просто абраў эту мову, каб можна было потым запусціць у соцсеткі наш стрым і розныя замежныя партнёры лягчэй. Не, ну мы перакладаем, дарэчы, на англійскую мову, стараемся перакладаць, каб просто больш аўдыторыі замежнай таксама ведала пра гэта, і ў тым ліку і да нарвежцаў дастукацца. Хаця я памятаю такую гісторыю, калі я прыйшоў прэс-сакратаром міністэрства замежных спраў, і мой папярэднік пасля першага ці другога брыфінгу ў МЗСе завітаў да мяне і пачаў нават так крычаць на мяне: «Ты што гэта такое робіш? Чаму ты праводзіш брыфінгі на беларускай мове? Ты разумееш, што цябе не зразумеюць замежныя журналісты, якія прыходзяць на брыфінг?» Я сказаў ему так: «Ты ведаеш, калі будзе цікавая інфармацыя, то зразумеюць і перакладуць». І менавіта я ад гэтага ніколі не адмовіўся і праводзіў брыфінг, і мяне тады, ну, як не дзіўна, але я ўдзячны тады лёсу, падтрымаў Латыпаў, Урал Латыпаў, памяці, быў такі палітык. Ён, конечно, працаваў у камандзе Лукашэнкі, але чалавек, які ставіўся да беларускай мовы з вялікай павагай. Гэта я лічу, што, ну, для мяне быў таксама вялікай падтрымкай, бо ён паходзіў бадай жа з сям'і, дзе таксама выкладалася татарская мова, і ён казаў пра тое, што она знікае і што яму гэта таксама баліць, і ён будзе заўсёды падтрымліваць, калі я буду выкарыстоўваць беларускую мову. Ну, но это ад сям'і, конечно, перадусім пайшло, ад маіх бацькоў, ад майго бацькі, матулі. Спадар Павел, я ведаю, што вы колькі дзён таму былі ў Літве, сустракаліся з кіраўнікамі літоўскай дзяржавы, і пытанне задаюць з гэтай нагоды: ці праўда, што Літва адмяняе транзіт калійкі праз сваю тэрыторыю? Вось сапраўды ходзяць чуткі, што Літва ўсё ж такі прыме такія меры у адказ, хутчэй за ўсё, на гэты міграцыйны шантаж. Але ці сапраўды, як хутка і як гэты аргумент можа спрацаваць у сітуацыі з Ярай? Тэма нелегальнай міграцыі, якая арганізована рэжымам Лукашенко ў бок Еўрапейскага саюза, еўрапейскіх краін, яна была адной з галоўных падчас сустрэчы з міністрам замежных спраў Літвы Ландсбергісам, і менавіта размаўлялі таксама аб тых захадах, якія можна зрабіць і варта зрабіць дзеля таго, каб перапыніць гэтую злачынную дзейнасць фактычна Лукашэнкі у кірунку да Еўрапейскага саюза. І таксама абмяркоўвалася пытанне транзіту. Пазней, наколькі мы ведаем, ён мне казаў, што будзе пасяджэнне ўрада адмысловае на гэтае пытанне, пазней было выказванне міністра транспарту Літвы. Таму я магу толькі пацвердзіць, што так, тэма гэта абмяркоўвалася, так, адзін з інструментаў такіх абмяркоўваўся, але рашэнне, конечно, будзе прымаць літоўскі рад. Ну, я не магу за яго казаць. Я думаю, што і мой падыход, я казаў гэта і польскім сродкам масавай інфармацыі, толькі ж вось недавно польскія ўрадавыя структуры перадалі ў СМІ, што 2150 нелегальных мігрантаў за 2,5 тыдні фактычна уехалі на тэрыторыю Польшы, і які могуць быць захады зроблены дзеля таго, каб гэта перапыніць. Лукашенко разумее толькі сілу, толькі размову, калі з ім размаўляе партнёр, які можа паказаць гэтую сілу. І сіла магла быць таксама у тым, каб перапыніць на тыдзень, на 2 тыдні увесь гандлёвы транзіт з Беларусі ці экспорт тавараў з Беларусі. І вось тады ён зразумее, колькі каштуе гэта спецаперацыя з нелегальнымі мігрантамі. Бо ўвесь свет уже бачыць, што гэта арганізаваў менавіта сам Лукашенко. Ён жа нікому не расказвае. Чаму і як яны трапляюць на тэрыторыю Беларусі? Ён толькі расказвае пра тыя сітуацыі, якія здараюцца на мяжы, правильно? І то таксама, як мы ведаем, літоўцы публікавалі, што спецыяльная пляцоўка для здымак ужо было арганізавана, каб рабіць гэтыя фэйкавыя здымкі і гэтак далей. Так што адказваць за гэтае злачынства трэба. Зразумела, што гэта крымінальнае злачынства па беларускім заканадаўстве, гэта міжнароднае злачынства, бо парушаецца Канвенцыя Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па нелегальнаму гандлю людзьмі, супрацьдзеянню тэрарызму. Гэта ўсё укладваецца ў дасье міжнароднай тэрарыстычнай арганізацыі, на чале якой стаіць Александр Лукашенко. Але вось момант гэты, калі вы правильно сказали, что прымаць будзе это рашэнне наконт прыпынення транзіту літоўскі ўрад. Калі рашэнне будзе прынята, будзе гэта аргументам у сітуацыі з Ярай? Безумоўна, я думаю, што гэта таксама ўплывае на Яру. Тут, конечно, можна паглядзець і з іншага боку. З аднаго боку, гэта крок літоўцаў дзеля каго, каб даць рэальныя наступствы, паказаць о працягу гэтай дзейнасці з боку рэжыма. З другога боку, калі порт Клайпеда будзе ажыццяўляць транзіт, перагрузку, перавалку калійных угнаенняў з Беларусь-Калія, прадпрыемства, якое знаходзіцца пад санкцыямі Злучаных Штатаў Амерыкі, то і сам порт у Клайпедзе можа трапіць пад санкцыі. Так што гэта вось менавіта той інструмент другога ўзроўню санкцый, які мы абмяркоўвалі з амерыканскім урадам, з дзярждэпартаментам ЗША, бо гэта вельмі моцны інструмент. Ніводная кампанія, якая хацела бы гандляваць санкцыйнай кампаніяй Беларусі і адначасова падтрымліваць адносіны, напрыклад, Злучанымі Штатамі Амерыкі, не зможа быць у гэтай схеме існаваць, бо яна трапляе пад амерыканскія санкцыі. Клайпедскі порт, калі адгружае грузы ў Злучаныя Штаты Амерыкі і супрацоўнічае з Беларуськалем, ён трапляе пад санкцыі. І вось гэтая схема, яна вельмі моцна б'е па рэжыму, і ён павінен гэта зразумець. Па што санкцыі? Яшчэ раз, мы ніколі не ставілі мэтай уводзіць санкцыі. Ніхто з сённяшніх беларускіх палітыкаў не хоча не разбурыць эканоміку, не давесці да крызісу сітуацыю ў эканоміцы. Мы кажам: вызваліць усіх палітзняволеных, перапыніць рэпрэсіі, распачаць крымінальнай справу ў адносіну да тых, хто забіваў, збівае і да гэтай пары рэпрэсуе беларусаў, і новыя выбары. Вось і ўсё. Так мала, так лёгка. Ну, Лукашенко гэта самае складанае рашэнне, якое ён, ну, не хоча прыняць, мы разумеем. Ну, тут можна, конечно, закранаць эту тэму. Вот Лукашенко нібыта зараз вот з дапамогай новага проекта канстытуцыі перасядзе ў іншае крэсла. Вы думаете? Ну, выглядае на тое, калі ў прэзідэнта па новай канстытуцыі забіраюцца шэраг паўнамоцтваў, а кіраўнік это усенароднага сходу атрымлівае больш паўнамоцтваў. Калі гэта прэзідэнт быў як бог, то зараз вышэй за бога, ну так чаму ему не Ну, пакуль мы з вами, Зміцер, можам абмяркоўваць толькі тую канстытуцыю, якую апублікаваў Васкрасенскі, невядомы палітык, невядома адкуль з'явіўшыся і стаўшы рупарам КДБ фактычна, да? І падставе таго праекту, які ён прапанаваў, які я прачытаў, там ёсць яснае разуменне, што дэ-факта ніякіх спецыяльных паўнамоцтваў ад прэзідэнта не пераходзіць старшыні прэзідыума Усебеларускага народнага сходу, так званага усебеларускага. Які ж гэта ўсебеларускі сход, калі там будуць прызначэнцы толькі Лукашэнкі, да? Так што мы паглядзім, пабачым, што сам Лукашенко прапануе. Я думаю, што вельмі мала асобаў, можа, нават ніхто не ведае тое рашэнне, якое прыме Лукашенко. Ён будзе яго прымаць пад усціскам Крамля, Пуціна. Такая сустрэча, як мы ведаем, таксама плануецца напрыканцы жніўня. Ну, яна рыхтуецца. Ён не вельмі, можа, хоча на свой дзень нараджэння паехаць туды святкаваць з Пуціным, але паглядзім, пабачым. Так што гэта ўсціск Крымля. Калі Крэмль змусіць яго частку паўнамоцтва ўсё ж такі перадаць парламенту, бо гэта была ідэя менавіта Масквы, размеркаваць паўнамоцтвы паміж прэзідэнтам і парламентам. Яны хочуць згарантаваць гэта ў двух, як бы, двух блоках. Першае: калі атрымліваецца парламент, у якога будуць парламенцкая структура, партыйная структура фарміравання дэпутацкага корпусу, тады яны могуць прасоўваць ідэю прарасійскай партыі. І мы ведаем, што такія захады рабіла пасольства Расіі ў Мінску і працягвае гэта рабіць. Гэта робіць усялякія. Інстытуты, уплывовыя цэнтры, спецслужбы, каб менавіта сфарміраваць прарасійскія партыі ў Беларусі, якія маглі бы патэнцыяльна кантраляваць парламент. Другое, гэта кандыдатура Крамля на пасаду прэзідэнта. Калі яны атрымліваюць у першым варыянце прарасійскі парламент і прарасійскага прэзідэнта, ну, для іх гэта самы лепшы варыянт. Калі яны атрымліваюць толькі прарасійскі парламент, але не прарасійскага прэзідэнта, ну, тады хаця ж бы адзін з магчымых варыянтаў уплыву, да. Так што гэта стратэгія Крымля, наколькі можна я зразумець вось так з той логікі, якая ажыццяўляецца. Але супраць гэтай стратэгіі ёсць сам Лукашэнка, які не хоча адмовіцца ад улады. І вось таму ён пераконвае Крэмль: «Всё стабільна, я кантралюю сітуацыю, ўсё добра», але нічога не стабільна. Менавіта сітуацыя вельмі нестабільна. Людзі не згодныя, хоць і не выходзіць, можа, так актыўна на вуліцу, хаця ж всё ж таки мы бачым час ад часу, кожны дзень фактычна партызаны штосьці робяць, працягваюць рабіць. Ён разумее, што дэмакратычныя сілы рыхтуюцца таксама да выхаду вельмі моцнага і сильнага, і санкцыі, якія прыціскаюць, прыціскаюць і прыціскаюць. Вось Абсалют банк, напрыклад. Трэба хутчэй, хто мае грошы, бегчы да Абсалют банка і здымаць усе сродкі, які трэба, закрываць юрыдычным асобам свае рахункі ў Абсалют банку. Трэба пераводзіць, нават калі маеце кантракты, на іншыя рахункі ў іншых банках, бо гэты банк вельмі хутка стане банкротам. А за гэта могуць пайсці і Беларусьбанк, Белаграпрамбанк і Белінвестбанк, які трапілі пад еўрапейскія санкцыі. Бо наступны крок — это будзе амерыканскія санкцыі. Пад амерыканскія санкцыі нават можа трапіць і Нацыянальны банк Беларусі. То есть пагроза вельмі моцная для Лукашэнкі. І Пуцін гэта разумее. Хто за гэта будзе плаціць? Расія. Ці хоча она плаціць? Дарэчы, вот як вы лічыце, сённяшняя, здаецца, сустрэча Меркель і Пуціна і абмеркаванне там беларускага пытання, чым это можа скончыцца і ці не выглядае гэта тым, што лёс Беларусі за спиной беларусаў вырашаюць? Вось я хацеў бы таксама сказаць і да нашых еўрапейскіх партнёраў звярнуцца. Ўсё ж такі мы бы хацелі мець у гэтым кантэксце большую празрыстасць. Nic o nas bez nas, як кажуць палякі, нічога пра нас без нас. Бо калі вырашаецца лёс беларускага народу і ён абмяркоўваецца ў Маскве, паміж Масквой і Берлінам, то вельмі важна, каб беларусы пра гэта ведалі, да? Якія тэзісы даводзяцца, якія вынікі гэтых размоў. Я спадзяюся, што нямецкія партнёры прадставяць для публікі, для публічнасці ў сродкі масавай інфармацыі тое, аб чым была размова. Гэта вельмі важна, бо мы не хочам быць закладнікамі гэтай гісторыі. Тое самае робіць Лукашэнка з Пуціным. Яны же ніколі не інфармуюць нас аб тым, аб чым яны дамаўляюцца. Гэта непрымальна ў еўрапейскай палітыцы, у святовай палітыцы. Поэтому я спадзяюся, што нямецкі бок нас паінфармуе. Яшчэ адзін момант. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне таксама гэта педалюе гэтую тэму, гэта МВФ. МВФ, 950 мільёнаў гэтых, на якой стадыі? Ну, гэта вельмі цяжкі праект, это вельмі важна. Мы знаходзімся ў пастаянным кантакце з прадстаўнікамі ўраду Злучаных Штатаў Амерыкі, таксама Японіі, еўрапейскіх краінаў. Праводзім сустрэчы, карэспандэнцыя усім міністрам замежных спраў, міністрам фінансаў, прадстаўнікамі ў Міжнародным валютным фондзе гэтых краінаў. Бо тут таксама, ну, такая падвойная сітуацыя. Глядзіце, з аднаго боку ўводзяцца санкцыі, каб націснуць на рэжым фінансава. З другого боку прадстаўляецца мільярд. Ну, бюракратыя, фактычна бюракратыя міжнародная, гэта не зразумела ў той момант, калі прымалася гэтае рашэнне. Таму мы зараз ціснем на галоўны аргумент. Лукашэнка не з'яўляецца легітымным кіраўніком Беларусі. А значыцца, і старшыня Нацыянальнага банка, значыцца, і міністр фінансаў, якія з'яўляюцца прадстаўнікамі Беларусі і маюць права распараджацца рахункам Беларусі ў Міжнародным валютным фондзе, не маюць гэтых паўнамоцтваў. Гэта наш галоўны інструмент. Другі патэнцыйны інструмент — гэта executive order, гэта выканаўчы указ, падпісаны Байденам, дзе яны даюць магчымасць у перспектыве, гэта рашэнне як бы яшчэ не выканаўчае, яно агульнае, увесці санкцыі ў адносінах любой дзяржаўнай установы Беларусі, у тым ліку Нацыянальнага банка. Калі ўсё ж таки адбудзецца і гэты каштоўныя паперы знойдуцца на рахунку МВФ, то трэба ўводзіць санкцыі супраць Нацыянальнага банка. Але гэта ўжо гісторыя другога дня. Пакуль наша каманда працуе 24 на 7 по гэтай, ну, это вельмі важна. Мы просім усіх далучацца, пісаць лісты, накіроўваць дэпутатам, міністрам фінансаў. Усе адрасы ёсць на тэлеграм-канале Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. На заканчэнне, сітуацыя в Афганістане прымусіла шмат каго загаварыць, што вот зараз Афганістан займе першае месца у інфармацыйнай павестцы Захаду і, маўляў, Беларусь адыдзе там на другі, на трэці план. Іншыя не пагаджаюцца з гэтым, ну, тым не менш, ваше меркаванне? Я думаю, што не, бо Беларусь, пры ўсёй павазе да кожнай краіны ў кожным свеце, кожнаму рэгіёну, Беларусь — гэта Еўропа. І ўсё ж такі гэта уже не выключна унутрыбеларуская праблема. Гэта агульнаеўрапейская праблема, праблема рэгіянальнай бяспецы. А значыцца, яна тычыцца і ў тым ліку такіх гульцоў на святовай арэне, як ЗША, як Великабрытанія, Канада, Японія і гэтак далей. Таму тэма Беларусі будзе актуальна. На заканчэнне, спадар Павел, я хацеў бы крыху адысці ў бок. Мы з вами да пачатку нашай размовы прыгадалі, што год таму, фактычна год таму, дзень Дзень у дзень. Ну, амаль дзень у дзень мы з вами сустракаліся ў Мінску, была першая прэс-канферэнцыя, такая прэзентацыя, не прэзентацыя, яшчэ ў клубе Імагуру, дзе каардынацыйная рада збіралася. Ведаеце, я ці учора вечарам, ці сёння раніцай прачытаў допіс у Фейсбуку такога былога дэпутата Вярхоўнага Савета 13 склікання Андрэя Клімова. Памятаеце такога? Бизнесмен. Да, бізнесмен, які напісаў, што самая галоўная памылка беларускага народа то, што яны падтрымалі Ціханоўскую, што яны выйшлі на пратэсты і паказалі такім чынам вот, што можа быць Беларусі Маскве, і Масква зараз будзе падтрымліваць усімі сіламі Лукашэнку, і Лукашэнка будзе панаваць да смерці, а пражыве ён гадоў да 90 ці болей. Я яму напісаў: так мараль вашага допіса якая, што дарэмна людзі выйшлі на вуліцы і заявілі, што іх падманулі, ці што? Ён, правда, так нічога не падказаў. А ваша выснова ўсё ж такі вот? Ну, значыцца, гэты чалавек гатовы, каб яго падманвалі. Ён гатовы з гэтым жыць у хлусне. Ну, вось мой адказ яму. Беларусы, тыя, якія выйшлі, яны не гатовыя, чтоб іх падманвалі, каб ім хлусілі, каб ім у вочы казалі неправду, калі б іх білі і збівалі. Беларусы — гэта народ, гэта годна. І трэба сапраўды людзьмі звацца. Колькі б мы не казалі гэтыя словы нашага славутага песняра, але сапраўды мы хочам людзьмі звацца. І беларусы паказалі, што мы беларусы. Ну, а да смерти сядзець, как бы, я думаю, не атрымаецца. Не, не атрымаецца. Я ў гэтым перакананы. Я абсалютна упэўнены. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нашай студыі сёння быў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Сустракаліся год назад у Мінску, сустрэліся праз год у Варшаве вымушана, але спадзяюся, што хуткім часам адновім нашыя сустрэчы у мінскай Мінску. студыі Еўрарадыё. Дзякуй вялікі. Павел Дзякуй Латушка, вялікі. Зміцер Лукашук. Дзякуй.